Kä Jubɛ i̱ yɛn Lɔw wiakɛ. Yɛn gaat Lɔɔkä ti kɔn te kä so-called kumɛ wiaa rɛy Lɔɔkä kɛ ɣöö bia rɔɔdun wänä. Ruac mɔ ɛ ruac mi te thi̱n already. Ɛ jɛn nan lɛ rɔɔdɛ rɛy Lɔɔkä. Thilɛ mi banɛ lɛl. Kɛ ɣöö cakɛ jiök wiakɛ wiaa na rɔɔdun. Ɣän cä bi ruac thi̱n ŋa̱c jɛ ɣöö ba rɔ nä. Ram mi ciɛ lar ɣöö bi tekä against Nuääri always. La li̱w ni puɔ̱nydɛ. Mabor cä ŋa̱c ɣöö cɛ rɔɔdɛ bar yɛ wä, or whatever cɛ wä, yɛ wä Jubɛ. Ci wäl nyɔk yɛ duɔth kɛnɛ nɛɛkɛ thilɛ problem. Ko jɛ ruac ca lar yɛ wä wiaa na rɔɔdun. Ɣän thaakdä kui̱ yɛ kɛ ɣöö cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ mɔ. Bä rän tɛkɛ riet da̱ŋ rɛw ti go̱o̱rä ɣöö bä nööŋ. Riet kɛl lar jɛ nyimaar mi tɔt mi la guɛyɛ nyin kɛ ni ciɛŋ. Mi guiy yi message ɛmɛ kä la guiy yi nyin kɛ cär i̱ ɣä. Nyamɛ tɔt ɛmɔ cär mi cualɛ Nyanath. Kuä ciötdɛ lɛ kui̱ la ciötdɛ mi la riel ciötdɛ dɛ. La lɛ lɛ TikTok la kɛnɛ Facebook ti very funny. Ɛnɔ kɛ kui̱ culture Nuääri, kɛ kui̱ wuni, kɛ kui̱ mään, kɛ kui̱ culture kɛɛliw. But min ci lɔcdä ta̱c ɛmääth ɛ walɛ min go̱o̱rä ɣöö tɛm mi tɔt mi bä la̱r jɛ. Ɛ ɣöö ɣän wä run mi naan min cä ker. La guɛy ti kɔn la̱r kɛ dhɔl diaal kɛ ɣöö la kuän a encourage ɛ ɣöö yɛn Nuääri diaal, cuanɛ lä ni kɛl. Mi ji̱ ram mi dee na nööŋ ŋɔak ti bi lɔc na tɛɛl kɛ kɛ. Naŋ ni jɛ la lätdu. Mi ji̱ ram mi lueeni na naŋ ni jɛ la lätdu. Canɛ bi la̱t ni kɛl. So nyamɛ tɔt ɛmɔ cä nɛn wä run cär mi lɔcdɛ jiääk ɛmääth. I̱ kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ca wä a tɛk kɛ ɣöö tin kɔn la latdɛ i̱ dɔ̱ŋ tɛkɛ nɛy ti gua̱c kɛ lɔcdiɛn. Message ɛmɛ ciɛɛrɛ kɛ Facebook dɛ. Kɛ ɣöö ruac ɛ go̱o̱rä ɣöö bä la̱r jɛ jɛnɛn. Nuääri mɛ pëël kɛ mɛ. Mɛ ci dhɔran jɛ te riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ ɣöö Nuäär tɛkɛ rɛw ti tekɛ jɛ. Mi nhiam Nuäär canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö lo̱w ɛ new idea. Mi nɛn kɛ mi dɔ̱ŋ dee wä ben kɛ 5 years from now mi ci wee no̱o̱ŋ yɛn a dhen bi na gaak kɛ ji̱. Ɛ jɛn ɛ kual a lar ɣöö ɛ Ŋundɛŋ ɛ gaat nar bɛny ni mi ŋäc ram kɛlɛ. Nɛ mɛ ŋäcni ɛ gɔaa lätni ɛ wi̱i̱du ji̱n nyimaar tɔt mɛ la nɛɛn ɛmɔ. Mi lätdi cɛ jiäk. Cuŋ nɛy kɛɛl kɛ ji̱. Ci ram ɛ cuŋ nɛy kɛɛl kɛ dhɔl diaal la la̱t kɛ ŋuak kä TikTok. Cu diɛɛr ɛ ɣöö ba ji̱ attack. Duŋ mi li̱w na kɛ ɣöö ca na attack kɔn ɛ gɛ luŋni ci nɛy dee ŋot tëëkɛ. Kɔn nɛy ti kɔn la da̱a̱n no̱o̱ŋ nɛy new ideas kä society dan ci nɛy dee ŋot tëëkɛ. Thɛm ni ɣöö mëë cä lar ɛ ɣöö nɛ gari mi näk dhɔran. Wuni mi la wan te ɣɔk ɛ Nuäär kä ŋuanɛ. Ɛ jɛn cia nɛn näk dhɔran ɛ gua̱a̱n ɣöö cäŋ ɛ dan ɛ ku gaat Nathɛr. Mëë kuk lɛ li̱w ti Lɔw nyuur ni ɛn gua̱a̱mɔ ti ji̱ Pa̱a̱n Gak nyuur ni ɛn gua̱a̱mɔ. Tɛ tha̱a̱ŋ na ti la lar kɛ ni ɣöö tɔ̱rɔ nyieeny i̱ ji̱ käny ŋu mi tɛ̈r kɛ kɛ kumɛ. Tɛdi mëë cɛ bi tuɔɔk nɛ Lɔw ken tɛdi Lɔw ɛn tämɛ. Ri a bi waŋ ni ɛ kɛɛliw. Mëë cä wee lar jɛ na wuni wee dee mɛ cuali Nuäärɛ, I mean, Nuäär kä ŋuanɛ, ɛ jɛn dee dhɔranɛ. La wuni na kä group kä Facebook kueth kɛ ni ŋä tam tam mɛni ram thil nɛy kieth mɛni walɛ. So kualɛ lar yɛ ji̱ ji̱n nyimaarɛ tɔɔt ɛmɔ wee ji̱n cu diɛɛr. Nuäär lo̱o̱ rɛw. Nuäär lo̱o̱ new ideas. But mi ciɛ ku no̱o̱ŋ new idea gua̱a̱nan bɛ cam thi̱n bɛ i̱ kueth bɛ i̱ kueth bɛ i̱ kueth bɛ i̱ kueth bɛ i̱ yar bɛ i̱ yar. Kulɛ wee ŋäcni ni ɛ wee nɛnɛ ci wut kulɛ kueer piny ci lɔcdu jiääk ci ŋut teti. Ram ɛ kueth ji̱ ni ɛ pan yɛ wanɛ bɛ cu wee nɛ kɛ jɔkdu. Ɛ jɛn i̱ idea du mëëdan ɛ kueth ji̱ kɛ jɛ. I̱ bɛ wä naŋ ala duundɛ. Na bɛ rɔw nyɔk ji̱ ji̱ tɛɛr. Gua̱a̱n wee ŋa̱cnɛ community dan. Rɛw ɛ ti kɛ rik kä kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r lo̱o̱ new ideas mi dɔ̱ŋ dee nɛn mi dee na wä luɔ̱ɔ̱run. Bɛ cam thi̱n bɛ go̱r wä bɛ ji̱nä. Ɛ bi col li̱w bä mi cɛ ji̱ bɛ ji̱nä run bɛ ram ɛ nöö ji̱ niɛm pan yɛ wänɛ mɛ bɛ rɔ kulɛ lɔ jiɛ i̱ idea dan ɛ nöö ji̱. I̱ bɛ lɔ naŋ la duundɛ bɛ lɔ rɔy kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ. So nɛmɛ ɛ jɛn kɛl nan dee la̱r ji̱ ji̱n nyam tɔɔt ɛmɔ la nɛn yɛ mi jɛn ciötdu, I don't know. Kä Facebook ci rɔɔdu gɔ̱r nyan nath. Mi lätdi cɛ jiäk community dan. Ɛ ɣöö ruac ji̱ na kun a remind kɛ ta̱a̱ culture dan ŋu mi dee kulɛ jiäk. But ku learn from elder like me. Ɛ ɣöö kɔn te ri cakɔ wä through them. Dhɔran ɛn täm mi dee luäk kɛ ideas. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti gɔw ti tekɛ good ideas but thil gua̱a̱th wëë kɛ. Kuɔmi ci dee wee nuŋ idea kä community ba i̱ cu nä ba i̱ cu kueth ba i̱ cu lɛl jiäk bi lɔ di cu jiäk bi cu pi̱i̱ dɔɔr. Tha̱a̱ŋ na kɛn wä li̱w kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ nä cä mɔ bɛl nɛ kɛm kä wee canɛ idea ni kiɛn good ideas canɛ kɛ lo̱k. Ku la wee ci dee riŋ ni ji̱n kä ja̱a̱ŋ di kuɔn ni rɔɔdu dɔɔr ciɛ kɔn a kɛ luŋni mëëdan. Mëë pɛy ni ɛ to̱o̱nɛ ci nɛ good idea ci nɛ cä ben kɛ mi cɔal Nuer Community of North America, cä ben kɛ mi cɔal Nuer International Relief Agency, cä ben kɛ mi cɔal kɛn diaal. The very good thing ni dee community dan dee kam nhial a walɛ. Mi canɛ tekɛ one relief agency. Dee ram mi kula kɛ wä relief. Dee ram mi kula ben kɛ mi tɔt bɛ yiath thi̱n, dee ram ben kɛ mi tɔt bɛ yiath thi̱n. Dee kɔn kula tekɛ one umbrella. Cuɔlu cu na gakɛ. Kɛl mëë ci lɛ ben kɛ wä dee nuɔ̱ri dee la kɛl cuɔlɛ ni lo̱c na gakɛ. So ɛ lar yi ji̱n nyamar tɔt ɛmɔ. Cu diɛɛr kä mäni ji̱ ram mi dee yɛn nɛmɛ advice mi wäkä yɛ yɛn diaal. Cuɔrɛ diɛɛr. Mi ya i̱ kueth la rutkɛ ci rɔy in gɔaa nan ci lar mi wa ji̱ wä kueth. Ciɛ yu nɛn niɛ kɛ wä ca lar wä dee nuɔrɛ kɛl. How many people i̱ an kueth? Just simple kɛ wä ca lar wä nuɔrɛ kɛl. Ci ɣɔw dee te nuɔr Bentiu, ci ɣɔw dee te nuɔr Pangak, ci ɣɔw dee te nuɔr Lɔɔkä. Cien tämɛ for example kä Gambɛlɛ. Ma canɛ wä röm wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn min kulɛ jiääk kä ɣöö i̱ dee nuɔ̱ri dee cɔl i̱ nuɔ̱r kä ŋuan. Ma canɛ wä röm kä Gambɛlɛ, Gambɛlɛ ta̱a̱ cieŋ thi̱n. But kä ci dee ruëëc thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ ɣän dhol ka ja̱a̱k. Can you imagine? Tämɛ ɣän ci dee wä Gambɛlɛ ɛ bä rɔɔdɛ wä cuŋ ɛ walɛ. Dee tha̱a̱ŋ na riŋ ɛ lulut kɛ wäär. Hey, Galuk, Galuk ma dee rɔ bɛ cuŋ ni Gambɛlɛ jɛn ni dhol lɔɔkä ni thɔŋ ɛmɔ. Imagine. I̱ yɔɔ ji̱ ram mi te kä Gambɛlɛ, mi te ram mi te gui̱i̱ kä Gambɛlɛ. Lat ni jɛ la example. Kä ma no̱o̱ŋ nɔmɔ ŋu ɛ wee ca wee tɔ̱ kɛ nuäär kä ŋuan. Kä jɛ nuäär ɛ kɛl. Wurumɛni. Wurumɛni. Mëë la ji̱ ram ɔ ja̱l ɛ cuɔ̱k kɛn ɛ cuɔ̱k kɛn ɛ. Ca kɛ cieŋ. A marɛ kɛ 1000 years. 1000 years. Kɛn wurumɛni pa̱nykiɛn. Mëë ca bi guiy kɛn, mëë ca bi guiy, mëë ca wur cɔl a bi, mëë ca ilɛk. Mëë ca guiy kɛn ɛn ɛmɛ. Thilɛ guɔ̱ɔ̱p bɛ kɛ naŋ thi̱n. Tämɛ tɛɛdi. Airport di̱t cɔl bi cuptu. Mëë cä wä ni kɛ wär mëë pay wee 2 months back. Cä wä cieŋ kä dhɔr cɔal bi cuptu. Gua̱a̱ŋ kua airport lɛ la̱thi̱n. Tämɛ ya käm ni jɛ nɛ kɛn wurumɛni. Ɛn buny ni tämɛ ya käm ni nɛ kɛ tetkiɛn da̱ŋ rɛw. Mi ci dee wee kap bi tet nhial ba jiök wurɛ. Kä mi ɛ bɛn kɛɛliw ya control. Ciɛ wee ca ŋa̱c tämɛ wurumɛ kɛl. Ɛ wee ca ŋa̱c wurumɛ kɛl. Ŋa̱c min kula rɛw ɣät ba yɛ jɛnɛn. Kä tharɛ kɛl kɛɛliw. Ɛn tämɛ tha̱a̱ŋkun ka nin nyuurä nä. Ɛn tämɛ bɛr South Sudan ɛnan ja rial kɛ ni yɛ kä nöörun. Bi na rɔ̱diɛn wä lɛ, hä? I̱ South Sudan, South Sudan. Te kä America. Mi la nɛn jɛ la cuɔ̱ŋ kɛ election. Every 2 years ba Congress ba kɛ cuŋ. Every 4 years ba president ba cuŋ. Ɛ one word kärɔadɛ. Ɛ wä bi na rɔ bi thiec wä gari. Ram ëë cia kuany la Congress person 2 years ago. Ɛn tämɛ ta̱a̱ lätdɛ wec ɔ kɛnɛ ta̱a̱ ëë tekɛ wec 2 years ago. A ku gɔaa ni ta̱a̱ tɛth thi̱n ɛn tämɛ kiɛ gɔaa ni ta̱a̱ ëë tɛth thi̱n kiɛ gɔaa ni ta̱a̱ ëë te na thi̱n 2 years ago. Gɔaa ni ta̱a̱ ɛn tämɛ kiɛ gɔaa ni ta̱a̱ 2 years ago. Mi a wee gɔaa ni ta̱a̱ ɛn tämɛ ba nyɔk kuëny. Mi ya wee no, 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 ramɛ. Ɛ ruac yɛ cɛ gul a ciɛ jɛn, dee gul ciɛ jɛn lät ɛmɛ. Kɛ la ba woc. Ba ram mi dee diɛ nööŋ. Inɔ mi ci 4 years mi cikɛ ben, bi na rɔ thiec. Gari, ɛn president ɛ cɛ dee kuany 4 years ago. Ɛn tämɛ, ɛ wec, ku gɔaa ni jɛn ɛn tämɛ. Kiɛ. Gua̱a̱ni wec mëë kɛn ni ben thi̱n 4 years ago. Mi ya wee no gua̱a̱ni wec ɛn tämɛ ba nyɔk kueny. Mi ya wee no gua̱a̱ni wec 4 years ago ba woc. Tämɛ ji̱n thiee rɔɔd ji̱ Nuäärä mɛ te guiyɛ. Kuɛ ciɛɛr kɛ gua̱th Nuäärä kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö Nuäär go̱o̱rɛ wä bɛ rɔ thiec inɛ i̱ ruun ɛ July 9. Mi ri rɔɔdu thiec ji̱n gat Nuäärä. A ɣöö ɣän mëë ka̱n South Sudan mëë ka̱n ni jiɛ. Ɛ ku gua̱a̱ni ta̱a̱ ëëdan ɛ tekɛ ɣä. Mëë ka̱n South Sudan ka̱n ni jiɛ kiɛ gua̱a̱ni ɛn ta̱a̱ tämɛ. Ɣän Gatluak dee cu lar ɣöö mëëdan wec gua̱a̱r. Wec luaak gua̱a̱r. Wec cuɔrɛn. Cualɛ wec cuɔrɛn. Tɛɛ luaak Kuɔth. Thil mi go̱o̱r nɛy kɛ raan. Maar. Kɛ gaat maari diaal. Tëë di̱t ni kɛn la mëë kun ɛ lɛ pi̱i̱th la jiɛɛkɛ ɣöö purkɛ bɛ lɛ bi yiëër. Mëë ci nɛy di̱t ɣän tuɔɔk ɣöö bi tekɛ ka ɣän Gatluak diɛɛw jɛ mi ciɛ around 10 years old. A ɣöö bi yaŋ kɔ. Maybe ta̱a̱ kä 15 kiɛ 14 a ɣöö bi yaŋ bä kɔ kɛ bɛl ti yɛ purɛ ɣän. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ ɛ te namɛdan. Inɔ bɛ mäni guur, mäni nääru, mäni ŋa̱, jɛn ta̱a̱ te, jɛn ta̱a̱ da. Ku rɔɔdu lɛ mɛ thiec, ɛn ta̱a̱ du mëëdan, mëë ken South Sudan i̱ cop. Ɛ jɛn ta̱a̱ te kɔn thi̱n ɛn tämɛ, ɛ ku gua̱a̱ni ta̱a̱ te kɔn thi̱n ɛn tämɛ, kiɛ gua̱a̱ni ta̱a̱ ɛ dan ɛ te kɔn thi̱n, mëë ken South Sudan i̱ cop. Especially ji̱n, ci ji̱ ram ɛ bi ɛ celebrate runi. Mi rɔɔdu thiec, ɛ South, ɛ Nuäär, wec Nuäärä. Ɛ ku gɔaa ni jɛn, telephone la leth ɛ dɔ̱ŋ kuɔn tämɛ ta̱a̱ raar. Dɔ̱ŋ bɛ wee gäär rɔɔdɛ yɔ. But thiec rɔɔdu, ɛ wee ji̱n, wec Nuäärä. Ɛ ku gɔaa ni jɛn ɛn tämɛ. Kiɛ gɔaa ni jɛn mëë ken South Sudan i̱ cop. Kuäärun ji̱n ɛ bi ɛ celebrate nɔ. I̱ tɔ̱ ɛ July 9, i̱ tɔ̱ ɛ July 9. Liɛŋɛ riet ɛmɛ. It was 1964. People, with which I totally agree. I don't call that violence. I don't in any way encourage black people to go out and initiate acts of Malcolm X cɛ lar ni. Especially, I do believe that the black man in the United States and especially, ci yɛn nɛy ti kɔn tekä kä United States of America. Complete independence of people of African descent. Cɛ lar wä freedom. The complete Malcolm X said, "Whenever you beg another man for your freedom, you will never be free. You have to take that which you deserve." Now, what was he talking Exactly. Kä 1964 mëë cäŋ kɛ black people ɛ jiäk kä America. Kun a la wä wi̱caarä, ɛ go̱o̱r ɛ freedom, ɛ go̱o̱r ɛ freedom. Ci Malcolm X na jiök kɛ yɛn ti, yɛn black people. Freedom, ciɛ mi la ka̱m kɛ ji̱ raan. You have to stand up kɛ your own freedom. Kɛ ɣöö freedom thil ram biɛ kämi. Mëë nyieeny kɔn kɛ jalap ni. Mëë nyieeny kɔn kɛ jalap. Ci kɔn nyieeny kɛ jalap i̱ bi wut Nuäärä i̱ bɛ ben ɛ can kä Jubɛ mi kui̱ ja kuëël ɛ guic ɛ tämɛ. Mi ci mi tɔɔdä nɛ mi ciɛ dui̱r ba ilɛ a luaak kä Jubɛ. Ni ɛn ɛ kɔn carä kulɛ koc ja̱a̱ŋ thilɛ Nuäär. Lɛ sey ɣöö mi ci ja̱ŋ mi cɛ röm kɛnɛ Nuäär. Kɔn a lak a gak. Mi ci a gak ba Nuäär ba kuëë duer. Ɛ jɛn wec go̱o̱r kɔn ɛn ɔmɔ ɛ jɛn wec di celebrate run. Kä ci cie mani kɔn yik li̱w thi̱n. Ɛŋu canɛ naŋ kɛ buɔ̱mɔ? Ɛŋu canɛ naŋ kɛ buɔ̱mɔ?